Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बात पूरा का पूरा जगह मैं देगा। Borok tei kok lam se hinai. And chwng nukha, oro tini khoroksa buini dophani borok rok phaiwi chini Tipra bosongno jaga kota. Jotono talango, tirpal katal katal, 1000, 2000 paimani tirpal. Aboni bagwi omo hai jekunu function chwng as a Tiprasa, omo bai Raise our voice in any concern. Talango do, kaham da, khai talango. Nariyal dab rok, talang mai, balti rok, tirpal katal katal, talang. Press, press, bisi bosok, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalka? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 6-7 bosor. 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tin da puila. Tini puila, duibar wngkha. Abo hai khalaiya do. Age duibar age kaisa khalai kha do, abo hai khalaiya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Tiprasa hini khai. Ao, tini borokno khalai, khalai, khalai. Tribal, tribal ni bagwi si. Chini mwkhang bongno solya. Aboni bagwi khaijakna ble. Ang sakha do. Sir, abo hai ta khalai di do. Ang bo kisa kisa manwi bangmani bagwi. Kisa kisa danai malo. Abo hai ta khalai di. Rak khalai di sakha ang. Manwi ya. Ba chini tirpal kaham kaham ta talang. Alu, kopi, jotono. Piyaj botol. Voted us to speak for the rights of the people. तो पुलिस तो चुप था, कुछ किया भी नहीं। तो ये नहीं, वो कौन होता है? उसका बाप का जगह है क्या ये? वो कौन होता है? अगर उसका बाप का जगह होता है तो वो कर सकता है, लेकिन वो थोड़ी ना उसका बाप की जगह है। अगरतला क्या उसका बाप का जगह है क्या? नंदनगर सारा उसका बाप का जगह है? कौन है वो? ठीक है, हम लोग बात पूरा का पूरा जगह मैं देगा। Targeted to the Bukung Baras. Why? Chwng ba sai smai lo sir. AMC ni, please video tikhlai la. Pura news media o tongo no bahai sai miya. CPM ni kaisa protest nang ba. You, man, you also be very aware of this. Omo mas ma tongnai hai je ang bo siya. Bo sabo, biyani gunda bo. Sab thumtar khabo na se. Police na CISF na commando. आप यहाँ पर तो आपको मालूम है यहाँ पर क्या हुआ है? ये तो एएमसी का टास्क फोर्स आया था। एएमसी है, ठीक है, please give me the video. Yes. ठीक है, एएमसी का आया, ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये आउटसाइडर लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? आके धमका रहा है, किसी को बोल रहे हैं, "मारो, पकड़ो", ये कौन है? ये कौन ये? अगर एएमसी है तो ऐसा कर सकता है? कोई नियम है? Borong. Phadi, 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 ta kiri, phadi. Borong tamni bagwi hai saimiya. Hothat twi phai se phungo cycle pha do, tirpal simi rosa de, kento ba aswk man ta kon di hini sao borok. Tirpal simi rosa di hini sao. Ke tirpal di do rosa liya bong kok khna liya, ta bong mwkhwtwng twlang ba. Tirpal do tan di dadi, abo to chumani bwle aswk mani do bong kok khna liya. Tam wngkha ba chwng chaya gosi bwle na. Tamni bagwi borok mwkhwtwng twlang, mairum twlang, da twlang. Borok chana bagwi de. Je mamani si twlang. Je mamani twlang, boroni, boroni. Chwng Mandani. Mandani, nwng khai? Ang khe Telamurani. Nwng khai? Telamura, Twisindra. Twisindra. Borok joto no, iko borok no kharma phiya jai, iko morok no, iko morok kharma. Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Sir, chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nongno tini je bunani chesta khainai, je nongno sikri sokor khainai, nani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng abono chwng sati rok, video tini chwng bono tini FIR. Sati rok hai khe rwna hai khe, roi paila hai khe, roi paila hai khe tei maliya. Gari ni, gari ni, mairum gari ma se. Pura puti puti kha, wansa. Wansa. Bunani. Nono bunani. Bunani. FIR khaidin sa. Acha. Hingke bobo choli mani bagwi na. Tam mairum, tam mairum. Choli di bagwi ta phaidi, ta phaidi hwnmani si do, mairum. Da, mairum da bai, bo. Force, force. Tam mairum. Uko. Tamani mairum. Da, da, urea. Urea mairum. Kumni mairum. Ong ja kheto ni mairum. Uko jana cherai ni nok bara tong bele, abo, aboni banta tongmani si. Oh, talangkha. Ei bosta gere bising hapkha kaisa. Kainai kaisa wngkha mankha. Please share my Phaimani tini o jaga hotat sa horok. Belai no dukhojonok, norok jotono sibo. Thaising sarigo, ang bo actually anare kebo ani inform khainani kwrwi. Facebook naite naite kaisa Aguli TV Facebook page o kaisa video nukha je Nondonogoro chini para amchaini kwbangma nini Telamura, Tentwi, Ompi, Twidu ni phainai kwbangma norok sibo o jaga o. Borok oro parani organic vegetable sal brum brum thangnai 15 years romwi borok oro mwkhwtwng thaikhe phalwi tongmani. Phiya ba tini suddenly AMC ni borok phaikha kaham kok. Oro moila wng tongkha poriskar khe kaham kok, well and good. Tobe khe AMC ni da, AMC ni da, oroni mafia gundagiri sak sakno so called mafia hwnai. Chini borok rokno manwi pokhokka bai torture khaikha, borokno chirik mokorok khai domki homki rwkha, bo sabo jaga o. Agartala ki Nandanagar ki o je phaikhe bini buphani jaga da. Ang tini aboni bagwi nukhang, as soon as nukhang no, I just rush here hai se. Ang kaya samungo thang tongo Kalyan Chowkni phaisingo. Video nukma logi no yang rush khai Nandanagar o chini borok rok jema atyachar khai tongmani ang borok thangwi phatsa malainani. Aboni sai swkang no chini TISF ni, chini central ni president chini Mister Sajra bai phai malai phaikha, bobo inspection khai tongma jora o no boi malai phaikha. And si naidi. Chwng as a Tiprasa, tini oro phalnai borok kebo ani mna, ani pi, bai, moi, amtwi kebo kwrwi. But they are my Tiprasa. Yes. Borok oro Molsom community, yang Rangkhol community, Debbarma community, Jamatia, kwbangma mohai khe tongo. Yes. Bohok thaisa ni bai borok tini oro mwkhwtwng thaikhe phalna bagwi. Tamni bai tini aswk atyachar. Bar bar bohot nukha hai se Agartala sohoro chini borok Abinagar phang thwng, Lake Chomni phano hwn thwng, Nandanagar phano hwn thwng, mwkhwtwng lathi rijak rok nukha hai se. But tabuk chwng abo tei silent tongnani, chwng tei siring tongnani hai se. Public chwng bo kaisa asa borsa nugwi je all leader chini bai kok sanai. Yes. All leader chini bai, all leader no chwng kaisa bo, esa bono chwng leader hwnkha khe chwng bini bai kaisa hope nugwi chwng. Abono khwnawi hor ko hor hwnwi ang tini phaikha. Thank you very much chini da Biraj bo haino bo chini oro tongjago. Bo oro phaino logi logi no phaikha. Why? Because he is a Tiprasa. Dara ni bo kebaro gusti kwrwi, but Tiprasa ni thwile tongo hai se. Ang bo Tiprasa puila, ulang Suraj Debbarma, ulang MDC hai se na khai. Khoroksa borok bono sabo adhikar rwkha je bo chini bukhuk rwrokno bo amtwi khe bo daga chapa khai domki homki rwi bo amtwi khainani. Aboni bagwi tini ang strictly NCC PS ni SDPO plus OC bai kok sakha khwnani bisingni FIR lodge khai tongo. And we need this action, prompt action, as soon as possible within a couple of days, not an hour, within a couple of days. Salni bisingno i borokno chwng arrest wngna nang nanai. Hai khe kwbangma wanjwi bosongni borok bo Tiprasa elaka o mwkhwtwng phalo hai se. Abo chwng nugo. Chwng abono repeat khainani muchungya. Yes. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang message nani muchungo, ani Tiprasa rokno, jephuru Tiprasa rok atyachar khaijak hwnkhe bwkha khulugwi bwskango himdi, phaidi, kok sadi, kiri kiriwi ta thwidi. Jindagi bo, life bo, nwng kiri khang hwnkhe nwng kirimang thangnai hai se. Waisa waisa bwkha kotor wngwi sahos khaiwi choba khainai ma swrwngnai chwng. Chwng kaham khaibo, hamya khaibo chwng haino thwitai. Kiriwi le ta thwidi. O ha nini ani ha, aboni bagwi chwng hwnjago o hani bwsa Tiprasa. Suja kok, ang abono message nani muchungo. O hani bwsa Tiprasa wngwi chwng kirinani jora ya, chwng choba khainani jora hai se. Amo se ang message nani muchungo. Ke khoroksa tumungno nwng ang Tiprasa thik tong hwnkhe, thansa tong hwnkhe, Tiprasani kebo bwkhanai twng sapano kebo sotoni mani hai se. Abo muitu narwdi. O thwi, o poito, o bisas, o khakuar, o khakrak wngdi hai se. Aswk koinani muchungo, norokno bo belai no hambai, chini media songno, chini Robin, chini Komol, norok bahaino khwnamani Tiprasa thwi tongo, norok bo khaprum phai hai se ro. Norokno belai no paiphle hambai ma rwo. Norokno bo ang koinai Tiprasa rok suk juk nang nang khe norokni channel ni maidumwi omono awareness rwdi hai se as much as possible. Bai khe chwng Tiprasa thansa tongnani nangsuka, nangsuka. And o jora laiya kho, laiya sani chwng omono chobwi narwk nangnai. Chobwi manya khe lai thangphuru chwng naharlai mwnwilai no ma tongnai hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo jani joto rangchakni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno kha kwrak wngdi, kha kuar wngdi. choba khainai wngwi achaidi hai se. Hambai.